Baa kok panjang nan manuang kini tu, Tuan. Ah, nan takana. Samo satahu sanang yo. Baa tu? Baalah solusi no supayo tagiah masyarakat mamiliah. Yo ajo lai, baliho patang lah dipasang. Spanduk lah dima-dima, poster lah sambuah dipasang. Yo ajo di Tuan lai. Ndak ado dio dang tu. Baa indak. Bukti no ndak ado doh. Foto, yo lai yang foto sadang malakik kan. Ado yang caliak bisuak kan ndak ado sinan doh. Pitih den sanang kaja no. Eh, nak mantun tu, Tuan. Lah abih nyo. Lah ado lah kami pasang, serius tu. Nak, jadi Tuan ka duduak ajo kini ko. Nak manga den cari ko baabih-abih dang, tajua babantiang amak den dang. Ado, Kak. Dangalah den lu. Ado urang santiang di kampuang sabalah. Bisa tu kito turuik no bisuak. Bagati, Tuan. Bisa. Sabab 5 taun nan balakang, lah ado baduo nan ka rumah no, kini jadi kaduo-duo. Barso, barso dah. Jadi a, jadi urang gilo. Indak, jadi tukang sarok di balakang. Jadi. Indak jadi caleg, ah, jadi duduak tu kini. Serius den tu. Apa, ken kito kini, bisuak? Itu, yang nun kalau dak duduak, den dak amuah apak tu jadi, biak jadi minantu dak. Itu mangkono kito caliak ken, bia duduak Tuan. Bagati. Jadi mangku tu. Mangku, lah baduo. Iyo lah baduo. Barso. Indak, kiro paliang mali Surya. Pasaran Surya tahu tu, Tuan. Ah, mintak-mintak, pasaran baliho den pih, pasaran Surya kali tahu, Tuan. Pasaran Surya limo bungkuih aja. Ndak ko sabungkuih, ko paliang sarat no nan den tahu limau manih. Limau manih sakilo. Itu paliang. Yo. Wak caliak lagi nah. Iyo, dukun santiang. Lai. Ko dukun no lah sampai ka Afrika patang. Afrika, Itali, tarakhir no patang Payakumbuah. Bagubalo ruso kan? Yo, ruso. Sambuah tu. Malah, kito caliak kan, dulu sabanta. Ade. Lah, jalan tu langsuang. Ah, aku bisuak kibi kali, boh. Ah, malah langsuang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lai urang. Yo, masuaklah. Helm, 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 helm. Buka. Hah? Nah, jan dibuka-buka helm dak. Iko dak bisa buka-buka helm sembarangan siko doh. Iko ambo punyo ruangan. Peraturan ambo nan mambuek. Nah, jadi kalau ka babuka helm jo, ambo sterilan ruangan tu dulu deh. Heh. Weh. Ah, lah, izin dibuka. Buka deh dulu. Ndak paralu siko sampai-sampai mukasuik, ndak paralu siko. Ambo lah tahu a mukasuik kadatangan kinyak. Ah, ndak paralu di siko bacarito-carito banyak. Malangkah sen dari rumah cako, ambo lah tahu, baraso kinyak ko ka manuruik ambo, ka mamintak disuksesan manjadi caleg kan, yo, Buntun? Oi. Yo. Yo, nyak. Ah, namo sia, namo sia, namo? Namo Ipalimo je. Palimo namo? Iyo, nyak. Palimo ko rancak namo. Ah, nomor urut bara? 87, nyak. 87 nomor urut. Ambo caliak sabanta, di. Woi, 87. Ah, 87. Ah, iyo agak gilo saketek tu. 87 ko nomornyo, nomor nan barek tu. Ayo agak barek usaho ambo saketek. Sabab iko ko kabanyakan urang nan nomor urut caleg 87 gilo. Ah, di siko akan ambo salamaikkan. Ah, jadi, lai ka manarimo jo aturan nan ambo buek, ketentuan no? Lai, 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 lai. Ah, jadi, di siko kito sepakati dulu, dih. Panglimo. Jadi, jadi, jadi. Ah, kalau di ambo di siko, ado aturan main no, Panglimo. Ah, kalau Panglimo ka mancaleg manjadi anggota dewan kabupaten, ayo bamahar 35 juta. Kalau untuak propinsi, 50 juta. Kalau untuak DPRD, DPR pusat, ayo 100 juta. Ah, baa kiro-kiro, Panglimo? Nan ma di Panglimo? Nan kabupaten, propinsi, atau pusat? Wali jorong nyo. Apo gara-gara apo? Eh, eh, tahan, Tuan. Hup. Ah, dia ambo salasai. Wali jorong, Panglimo. Kenapa? Kenapa? Lah baiyo bana Panglimo ka jadi wali jorong. Iyo, iyo, nyo, iyo, nyo. Wali jorong ko barek daripado caleg pusat. Mancari Panglimo 100 karuang padi di Panglimo. Sawah, sawah. Sawah, sawah. 100 karuang padi mintak no Panglimo. Jadi nyo, jadi nyo. Kalau iyo Panglimo iyo ka bana duduak, ah, 100 karuang padi Panglimo. Lah, lah deal awak Panglimo. Buliah ambo usaho lo di siko. Utang buliah nyo? Bautang. Sutan. Sutan mambawa caleg. Iyo, iyo, nyo. Bautang ka mancaleg kiro-kiro baa, lai ka jujur? Bisa, bisa, nyo. Iko Sutan jo Sutan mambawa baretong. Lai, nyo, lai, nyo. Yo bana, lai ka jujur? Tok den limo karuang nyo, dih. Tetap tigo lah. Lah. Lah, Panglimo. Deal kito, Panglimo. 100 karuang padi, Panglimo. Jadi nyo 100 padi. Lah. Kau katak sasi jo Sutan mah. Jadi. Alah. Ambo lah tahu bana, baraso Panglimo mancaleg ko, ah, jo paja-paja tu, anak Pak Ji tu, ah, insya Allah. Jo itu kito lansuangan sakali. Iyo, dukun santiang jo. Tahu. Tahu ambo Panglimo. Tahu yo, si ambo. Ajo lupo Surya Gadang tigo bungkuih dak, Panglimo? Bisa ibon ka lupo mak be. Bisa. Alah, itu dulu. Bialah ambo usahoan, Panglimo. Ah, nan kini ko pulanglah Panglimo dulu. Ah, ko nan ka Panglimo bawa pulang. Iko 7 hari 7 malam barandam dalam aia di Panglimo di. Jadi aia bungo rampai, ah, minum tigo kali pagi. Alah. Panglimo bawo kaliliang-kaliliang di nagari ko di. Ko dukuah dabok. Dukuah tu ndak sumbarang dukuah doh, Panglimo. Itu dapek no, ah, batarak ambo dulu 7 bulan, 7 hari, 7 malam, 7 jam, 7 minik, 7 datiak. Ah, baru dapek no. Ronaldo. Iyo, sudah tujuah. Di terkena di Panglimo. Lain, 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 lain. Ah, pulang lah, lai. Sakitu di ambo. Ambo ka bakarajo lansuang, Panglimo. Lansuang, lansuang. Lansuang. Lah. Lansuang, lansuang. Lansuang. Ako elem kapalo Panglimo tingga siko ko. Duduak ambo nyo. Panglimo pai lah. Eh, lah, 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 lah. Suruah pai, pai. Suruah pai, pai. Bola, bola, bola. Dah, bola, sudah tak? Limo karuang tu den nyo. Limo karuang di den tu. Limo karuang. Ah, bara tak? Awak tu banyak. Agak 10 karuang. 10 karuang? Yo. Waang duduak-duduak sen kono usaho. Ang mintak lo 10. Nah, kini aden mambagi. Ha? Eh, mintak 100 karuang lah. Iyo. Di Sutan 10 lah. Waang limo satangah no katak. Anu duduak mambaka sen lah. Ah, di den yo. Ah, di den yo labiah no. Ah, Sabuik den etek-etek ang. Eh, tunggu, tunggu sabanta. Tunggu, sanak, sabanta, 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 sabanta. Pulang, pulang. Ko ambo agiahan dulu, baa nan ka palimo tampuah jo Sutan ko. Tunggu, tunggu. Nan ka palimo karajo di rumah beko. Ah, Sutan ko lah nan ka maaja dulu. Lah. Iyo, iyo, den pulang, iyo, den. Tu den 10 dah. Ah, jan lupo bisuak sakali. Jadi, den salah. Jadi, Sutan. Alah tak, jaleh dang, cari lo bisuak dang caleg nan badan tu. Iko jo urang mancari alah. Untuak DPR di pusat cari deh. Mintak sen pitih 1 juta, lah. Lah itu nah tu. Den jo ka lalok deh. Deh, Ustaz. Lah. Oh, baliak lah dulu, Ustaz. Deh. Ha.